Les surfaces accumulées des années entraînent le lac d'hiver par le fond. Au ventre tendu des falaises, indifférent à l'iris du miroir, se tient l'enfant au caillou. La main jeune, chaude et légère. Oui, lance-le, crie le vieux de ce qui lui reste de voix. Lance-le.
séance est entamée, et bien entamée. Il n'y aura pas d'issue possible avant que d'être allé au bout du voyage. L'embarquement fut immédiat, et nous ne vîmes rien venir que déjà l'entaille crut et déchira le ciel. Indifférent à la mécanique qui nous tient tant en haleine, l'enfant avance dans l'allée, tanguant d'entre les fauteuils. Le sourire, le regard, les mains, les ailes d'argile extrapolées par la force, la pression et la réaction nous emportent au-dessus des horizons, au-delà des nuages, près du soleil. L'hiver passera sans encombre. L'hiver passera sans encombre. Tu ne sais pas encore si le monde s'ouvre à toi, car Mars n'est que le 3e mois de la vie, mais c'est aussi le Dieu qui demande de faire un pas de plus, sauf à rester juste toi, là, comme tu es, et ne même pas tenter de devenir ce que tu es, malgré le bon conseil de Pindare. Saluons Pindare. Salut Pindare. Ce qui mécontente Mars, déjà fatigué d'être réduit au ministère des Affaires belliqueuses, quand tout resterait figé et sans avenir, sans son intercession attentive, certes aux allures parfois d'injonctions désarmantes à sortir de l'enfance, pour entrer de plein pied dans le monde, c'est-à-dire aller vers l'autre et se confronter à quelques réalités pas toujours heureuses, ce qui est tout un art, et pas seulement d'escrime ou d'artillerie,
mais aussi de capacité à s'oublier, enfant par nature inexpérimenté, mais aussi adolescent tout entier accaparé par la veillée d'armes de l'espoir d'être un jour aimé, non pas en tant qu'enfant ou adolescent, mais en tant qu'adulte, entré dans l'incertaine chevauchée, l'attente pouvant mettre à l'épreuve la patience, jusqu'au moment où peut-être lassé d'être bredouille ou devenu trop vieux, tu enterres la hache de guerre, le sentiment de quelque entourloupe en travers de la gorge, gênant la respiration. Puis tu te fais à l'idée que tant pis, l'année est passée, ce qui ne t'arrivera pas puisque tu lis ces lignes. De ton cœur un oiseau qui pouvait, si tu le voulais, voler à 300 000 km/h et dompter sous son aile d'un seul battement de cœur les terreurs. Tu le vis étonné que tu es, s'ébrouer comme exulte le corps libre, ou encore se défroisse soudain, gonflé à bloc, le génie de la lampe d'Aladin. Les passants le virent bientôt virevolter, survolter, de haut en bas et de bas en haut, mais pressés, inquiets, agacés, que sais-je encore, entrèrent chez eux et n'en parlèrent pas. Entier à ta délivrance, l'oiseau n'en perçut rien. La fenêtre alors ouverte sur la nuit, un écran profond, et là-bas évidente brillait la lune. Flots inlassables, flots lumineux, flots crevant l'écran dans l'écran. De la lumière inépuisable et silencieuse naissait de froides mathématiques, aux ondes robustes, car si flexibles, car si légères. L'oiseau, plein d'énergie, improvisé d'un trait sur le disque, rayure si jeune, si vibrante, le voilà déjà loin, le voici de retour, sillage ingénu, à l'eau courroucée, bouleverser le siècle sans même y penser.
monde, cette foule vieillissante, le monde renaissait. La frayeur frissonnait déjà, prise au piège d'elle-même. Aux terres obscures, faites de tant de traces, de complexes rhizomes, de souterrains sans destination. Et lieu de notre salle obsidienne, un mouvement d'humeur. L'oiseau lumière s'affairait encore. Un marbre strié de veines circulatoires et vives se maintenait léger dans le ciel. L'ombre en débâcle s'enfuyait tant qu'elle le pouvait. Mal en point, traînait la patte. Descendu de nouveau dans la rue, les uns et les autres s'embrassaient. Tu grandissais et le monde se regardait sortir de l'ombre. Un oiseau vainqueur sorti de ton cœur, qui renversa la table des astres. Toute peur repoussée, épuisée, équarrie, et consola le monde innocent. L'ordre du quai peuplé de circulation tapageuse et de visages aigus qui m'avaient si longtemps inquiété. Zonzonné au sang échaudé de mes tempes, le soleil de mai et l'insouciance de nos corps jeunes, encore retenus au maigre parapet incrusté de lichens morts et d'anciennes traces de funicules, impropres à contenir la sauvagerie du nouveau printemps.
succombante des mauvaises grâces, de tant d'obligations et devoirs. J'étais tout entier, à me dire ainsi en ton regard, délivré de toute attraction, des saisons tristes et blanches. Vicieux insectes dissimulés bien au-delà des visions, agaçaient mes membres et les tiens, je crois, à l'affront de l'instant mortel, dont les eaux glissent aux proches berges, malgré nos mains l'une en l'autre bientôt rompues, vers la légère mèche, seul resté souple sur ton cou de grès et de sueur. Voyez une rosée timide et bienheureuse se défendre en réseau de faux liens et de vers labyrinthes, l'un et l'autre aux barbares spirales, emportant sans affect et dans tout leur vacarme les mouches et les parasites, les cancrelats et toute la vermine. Ainsi tout entier accaparé, j'oubliais la fanfare des journées fébriles et les bousculades au fleuve des pères, et plus vieux encore qu'il faudrait bien rejoindre dès le ciel rassasié de chaos et de désir, quand sur le chemin du retour se prépare le change à je ne sais quel arrêt du cœur. Il m'était temps d'entreprendre ma crainte, à laquelle rien ne m'avait jamais été donné, si ce n'est l'abîme de me trouver en ta présence, tout tourné vers toi, plus seul, encore que seul. J'allais me pencher. À la peau soyeuse figea un instant les cordes, mais vide de tout secours, misérable et désespéré. J'agrippais soudain la bascule des soleils, alors qu'au quai encombré de printemps flamboyait encore la tête des pères, grimée au front.
nous désirons l'union des corps et des êtres, commençant de goûter nos fraîches salives, avant les amers contraires qui nous privent des vents chauds, pendus au clou des baromètres. Volonté première désormais, aimons-nous. Laissons la raison aux stèles de nos pères. Abandonnons-là leurs rancœurs éphémères. Les servitudes, les vacheries et leurs trous. Nous savons, leurs sacrifices impuissants, les lassitudes ou quand détournés d'aimer, leurs nasses éreintées au levant de l'été, crèvent de n'en plus pouvoir, au rang des amants. Comment, pourquoi leur dire ce que nous rencontrons? Des ourlets alanguis aux horizons des jours, d'orphelins sourires, encore inconscients d'amour, d'étranges paysages aux doucereux poisons. Aidés des apôtres de nos instincts parfaits, louons la pamoison et sa drogue inouïe. Les motivations de nos poumons galaxies, nos corps aimants, accueillis au monde ainsi fait. Les six écoulés restent les six affamés. Nous sommes désormais au milieu de l'engêne. Nous sommes désormais à l'éclisse de l'engêne. À l'amour rétabli et jamais oublié. Les cœurs entraînés en d'instables ellipses, entrelacés aux solitudes des grands vols, vibrent, tanguent et filent en éclaireur d'épaule et résument l'univers à son éclipse. Nos sexes unis désormais forment épicentre. Au rayon d'été sur lequel échoue la mort. Et la mort échoue à l'apogée de nos corps. Et la mort échoue à l'été de nos ventres. L'éternel été nous vient autant et autant que nous pouvons nous retenir l'un à l'autre. Et c'est à nos envies, à nos vies les nôtres, qu'étreinte hume encore les espaces. Et pourtant,
corps et cœurs de juin s'écrivent au blanc de craie, qui toute vilainée repue branle en sautoir, tintinant au fond des cales de nos boudoirs. Et nous atteignons la ligne des cruautés. Résistons encore aux pères seuls en leur trou, désunis de ne plus aimer plus qu'à leur tour, les corps et les cœurs éternels hors leurs cris sourds, volonté dernière désormais. Aimons-nous. Nous désirons l'union des corps et des êtres, renouvelant nos puissances aux fraîches sources, avant que les amers contraires nos courses, les vents chauds, pendus au clou des baromètres. Le cosmos ferme la ardeur des roses et des nymphéas éclos, feinte des pluies rayonnantes et particulières. Nous accueillons l'ivresse de pleine gloire. Nous respirons la forte humeur des estives, l'instant étendu de nos siestes délacées, pour l'éternité des corps enfin rapprochés et de nos âmes désormais tranquillisées. Brûlure d'été, victorieuse en elle-même, sans peur et tuerie. Nous sommes exaltés. Innombrables aux jours radieux. Désormais le cosmos
Corps et âmes baignés de chaleur, nous avons désormais dépassé la moitié des temps, sans perdre jeunesse et courage et vigueur d'essence et enthousiasme, affamés de vivre encore et encore, que déjà nous sommes adultes et responsables et sages, ayant déjà vécu ce que vivent 1000 éphémères, bu nos larmes et compris l'enjeu du temps qui nous esclave et au-delà encore, maintenu sans faillir quelques têtes folles, touchées coulées au limbe des marées, couvert nos hautes voûtes de fabuleuses collections d'arachnides et de trophées encore sanguinement. Aux 2/3 de l'an jeune, nous refusons que brisent déjà les premières fleurs, alors que nous exultons d'énergie et que déjà nos enfants grandissent et nous rejoignent, car ils nous rejoignent sans que nous mourions encore, ayant encore nos certitudes à découvrir, nos inquiétudes persistantes à maintenir sans faillir, au limbe des marées, des formules à éprouver, nos vieillesses à venir. Nous retiendrons par nos forces éternelles et infinies la tension des marées des deux hémisphères réunis.
Des dents crantées du mâche-fer astral. La métronomique mécanique à l'œuvre. Port, rue et nu. Batte de pleine manœuvre. Qui salive, qui broie. Qui dissolve et avale. Émois émoussés chaque jour du mois sans nom. Nos caresses frisent de premières rides. La paroi de cœur diaphane et chrysalide. Levée au sommet des tours que nous érigeons. La voir sans la voir, cette vieillesse qui guette. Au pas encore heureux de ce côté du pont. Nous avançons l'un par l'autre, encore en quête. Des éreintantes et lâches beautés de gloire. Desserrant les proches et précieuses minutes. Sertis aux brûlantes mâchoires. De l'emboutissoir. Dit à la cantonade, les dunes vertes de la canopée, l'acte pluie des saisons nouvelles, l'arc dans le ciel, tendu et épuisé. Le papillon
dit à la cantonade, ces vents stupides et contradictoires, le vol erratique du sac plastique. Le poisson dit à la cantonade, au cœur de l'océan Pacifique bat ce vortex de déchets, plus gros qu'une baleine, plus gros que 100 baleines, qui grossit encore. Comme il fait encore plus chaud, la cigale dit à la cantonade, chantez aussi l'hiver, le criquet bat des ailes. À un museau de 3 km, repère un fromage à 100 lieues, dit à la cantonade. Ne plus savoir où donner de la tête, traverser la rue, disputer le bout de gras à un rat. Les poubelles sauvages rugissent à la cantonade, des coins de rue au pied de putride montagne de sa galerie sans fenêtre et richement décorée, le verre dit à la cantonade, cette pile rouillée devenue œuvre d'art. Tu les entends, toi, l'enfant ? Oh là, bien joué. Oh là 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 là. Oui, André. Voilà. Sur lui. Ces cieux lourds aux horizons enflés,
Ces siècles de guerre, d'occupation et de libération, ère d'acier dont plus personne ne veut, monde qui peine à passer. Il est de grande importance d'en rappeler le rejet. Nous tous, insulaires du Svalbard, Afar, Magyar ou Issas, insulaires de là où nous sommes, jaloux de qui nous sommes, excédés et fous de terreur, effarés à craindre la précaire permanence de là où nous sommes. Il est de grande importance de soupeser l'homme à l'âpre regard. Bientôt, de paisibles attelages accorderont les pluriels jusqu'à leurs ennemis. Aimés au septentrion devant doux et précieux amis, libérant le monde en sa vigueur retrouvée. Il faut maintenant, je vous le dis, préparer l'enjeune du monde. Aux liens obliques des pôles naissent la jeunesse et la paix. À l'asymptote de l'Asgard se rassemblent les cœurs heureux.
glissement émotionnel dans l'inerte a vécu. La conférence roule l'agate d'entre les doigts. Restent les cristaux sensibles, des robots habiles et caressés. Une voie est ouverte aux environs et au-delà. Je confirme le nouveau monde désormais. La statue vivante approche, toujours plus devant, et que nos temps rattrapent d'être révolus. Nous y parvenons enfin, à force d'efforts et d'amour. L'irréversible avancée des enfants portés par la roche. La veine tellurique dénouée décèle la statue vivante qui marche devant. Pas à pas, plus rapide que nos jambes fatiguées ne peuvent aller. Chaque jour plus immense. Déjà si proche pourtant. C'est le nouveau monde, désormais.